akupindula nawo. Mukauona moyo wanu, kodi ni ndani akupindula nawo moyo wanuwo? Choncho munthawiso ino tifuna tigawane mawu athu amene achokera m'buku la Machitidwe a Atumwi. Tigwire baibulo athu tione buku la Machitidwe a Atumwi 6 tiyambira verse ya 1 kulekera 7. Machitidwe a Atumwi 6 kuyambira verse ya 1 kulekera verse ya 7. Zawerengaso buku linaso la Genesis. Koma tiyamba ndi Machitidwe a Atumwi. Baibulo ngatangali tsamba basi ndi 131. Tikulupira tapeza buku la Machitidwe a Atumwi 6 verse ya 1 kulekera 7. Nifuna ndiyambe kuwerenga. Mawu otsogolera akuti asankha atumiki asanu ndi awiri. Verse ya 1. Koma masiku awo pakuchuluka ophunzira kunauka chidandaulo. Ahelenisti kudandaulira pa Aheberi popeza amasiye awo anayiwalika pa chitumikiro cha tsiku ndi tsiku. Ndipo 12 anayitana unyinji wa ophunzira nati, sikuyenera kuti ife tisiye mawu a Mulungu ndi kutumikira podyerapo. Chifukwa chake abale, yang'anirani mwa inu amuna asanu ndi awiri, ambiri yabwino wodzala ndi Mzimu Woyera, amene wayike asunge ntchito iyi. Koma ife tidzalimbika kupemphera ndi kutumikira mawu. Ndipo mawu amene anakonda unyinji wonse. Ndipo posankha Silifano ndiye munthu wodzala ndi chikhulupiriro ndi Mzimu Woyera, ndi Filipo ndi Polokolo, Nikanola ndi Timo, ndi Pamela ndi Nikolao, ndiye wopindula wa ku Antiokeya, amene anawayika pamaso pa atumwi. Ndipo mmene anapemphera anayika manja pa iwo, ndipo mawu a Mulungu anakula, ndipo chiwerengero cha ophunzira chinachulukira ku Yerusalemu. Ndipo khamu lalikulu la ansembe linamvera chikhulupirirocho. Amen. Amen. Titsekulenso buku la Genesis 47. Genesis 47 verse 11 ndi 12. Genesis 47 verse 11 ndi 12. Page abas 47 iso. Genesis 47 verse 11 ndi 12. Ndikulupira tapeza verse 11 ikuti, ndipo Yosefe anakhazika atate wace ndi abale ake, napatsa iwo pokhala m'dziko la Igupto, m'dera lokometsetsa la dziko ndi dziko la Manase, monga analamulira Farao. 12 yamaliza. Ndipo Yosefe anachereza atate wake ndi abale ake ndi mbumba yonse ya atate wace ndi chakudya monga mwa mabanja awo. Amen. Amen. Tawerenga mabuku awiri, Machitidwe a Atumwi komanso Genesis. Ndifuna mundibwereke mitima yanuyo kuti mumve chimene Mulungu akufuna kuyankhula pakati pathu. Munthawi ino utengawu ufunikira ife, utengawu ufunikira inu, kuti zipindulire moyo wanu umene uli mkudza. Buku la Machitidwe a Atumwi akuti asankha atumiki asanu ndi awiri. Pamodzi angati asanu ndi awiri ndi 7. Asankha atumiki 7. Pachizungu chimatikoni idali nthawi mu mpingowu
mmene mudali mitundu iwiri ya anthu, Ahellenist komanso Ahebreyu, amene onsewo adali mu mpingo amenewo. Baibulo likuti mudali amasiye mu mpingomu, ndiye pogawa zakudya za tsiku ndi tsiku pamakhala kukondera. Ngati akugawa ndi Ahebreyu amakondera mtundu wawo, monga aliyense mmakondera chikhalidwe chanu. Nde mikangano idayamba. Nde Baibulo likuti nthawi imene mikangano imabuka, ophunzira a Yesu adali akuyendera mpingo umenewo. Nde adasonkhana akuluakulu mpingo onse nati ophunzira a Yesu. Adawuza kuti tipenge bwanji ndi zinthu izi. Ndi ophunzira Yesu akuti musankhe atumiki asanu ndi awiri nokha, popeza ife ntchito yathu ndi yolalikira mawu osati yogawa zakudya. Amen. Ne akuti koma powasankha atumikiwo akhale ambiri yabwino, komanso akhale wodzala ndi Mzimu Woyera. Munthu woyamba kumusankha wambiri yabwino komanso wodzala ndi Mzimu Woyera ndiye Sitifano. Amen. Sindambe walikira vuza nkali mefatira litumikire pa. Akuti Sitifano adali wambiri yabwino komanso wodzala ndi Mzimu Woyera. Nde achulaso anthu ena musi mu anthu 6 pamodzi 7. Nde daonaso ku Genesis kumene Yosefe akuti akupatsa azibale yake ndi bambo wake malo okometsetsa ndi zakudya zokometsetsa. Genesis. Tifuna tikawana utengawu pamutu wonena kuti ndani amadalirani, ndani inuyo ngati munthu, ndani inuyo amadalira inuyo ni ndani. Amen. Osango kala munthu amene ena ake kwina kwake sakudalira. Ni ndani amene inuyo amadalirani. Tamvani mpingo huu wophunzira Yesu akuti mutisankhire atumiki asanu ndi awiri koma akhale abwino wodalirika woti akamagawa zinthuzi pasakhale kukondera. Ndekuti anthu 7 amene adawasankhawa adali odalirika osadalirika. Odalirika osadalirika. Ndekuti anthu 7 amene adawasankha apa mpingo umenewu umadalira kuti awa ndi anthu ofunika, kuti awa atipindulira. Tsopano tifuna tione tikuyenda mmoyo wa Chikristu, ulendo wa Chikristu. Pamene tikuyenda ulendo wa Chikristu, ulendo umenewu kodi ni ndani amakudalirani pa ulendo wa Chikristu? Amen. Sunga yende ulendo wa Chikristu opanda wina wake akudalira. Ndekuti ulendo umenewu simuli nawo. Pamene tiyenda ulendo wa Chikristu pakhale wina wake amene azidalira ineyo. Choncho pamene tiona gawo limeneli tifuna tuone zinthu 4. Ndani amadalirani? 1, pakati pa banja lanu. 2, mpingo wanu. 3, kumwamba. 4, dziko lathu la Malawi. Pa zinthu 4 izi, banja lanu kodi inuyo pamene mukuyenda moyo wa Chikristu kodi banja lanu limakudalirani? Pamene tikuyenda moyo wa Chikristu kodi mpingo wathu uno ndinu odalirika? Pamene tiyenda moyo wa Chikristu kodi kumwamba inuyo kumodalirani? Pamene tiyenda moyo wa Chikristu kodi kuno kwathu ku Malawi inuyo osati azanu oyayi koma inuyo
kodi ndinu odalilika pa ulendo wa Chikristu? Ulendo wa Chikristu, kodi inuyo ndinu odalilika? Amen. Amen. Tipemphere. Atate, tsogolere nthawi pamene mulipozitsa za ulendo wa Chikristu. Pa ulendo wa Chikristu tikuyenera kukhala odalilika. Tikhale odalilika ku banja la kwathu, odalilika mu mpingo uno, odalilika kumwamba, odalilika ku dziko lapansi la Malawi. Itandizireni Yehova pamene tiyenda ulendo umenewu mu dzina la Yesu Khristu opatsa moyo kwa amene akufuna moyo. Tapemphera. Amen. Mwina Mungu afusane banu, mwafuse kuti kodi ndani amadalilani? Tafusana amenewo. Mwafusane banu, kodi ndani amadalilani amenewo? Pamene tiyenda ulendo wa Chikristu mukuyenera kukhala wina wake asadalilani. Pali banja lanu, mpingo watu, kumwamba, komanso dziko la Malawi liyenera lisidalira inuyo osati ifeyo. Tamvani kumachitidwe kwa atumwi akuti ophunzira a Yesu adakana kuti ifeyo izi zisatikhudze, ntchito yathu imene tinabwerera kuno ndiyo yolalikira mawu a Mulungu. Komanso akuti padali mkulu wina wa mbiri yabwino, ndiye Sitifano wodzala ndi Mzimu Woyera. Baibulo lomweli mukaona musimo akuti Sitifano oyamba kuphedwa chifukwa cha Chikristu. Onani mmwambamu amayamikira kuti uyu ndiye wabwino wodzala ndi Mzimu Woyera. Yemweyunso akuti ndiye adali woyambirira kuphedwa chifukwa cha mawu a Mulungu. Etsani atsogoleri zanga amene muli inu atsogoleri, ntchito iyi nthawi zina mudzadutsa mu nyengo ya mavuto chifukwa cha mawu a Mulungu, koma musabwerere mbuyo, tipite chitsogolo. Kuli bwino kufa chifukwa cha Yesu Khristu, kusiyana kufa chifukwa cha kuphedwa chifukwa choti unaba. Amen. Ndiphedwe chifukwa cha Khristu ndapindula. Usafulale, usaphedwe popeza umaba. No. Ndani amadalilani? Mukuyenera inu kukhala munthu odalilika ndi wina wake. Tiyeni tione buku la Genesis 47. Muone chinthu chimene chikuchitika pa Genesis 47. Genesis 47 ndi nkhani ya Yosefe ndi azibale yake. Yosefe ndi mtsowa bwino kuti azibale yake adamukulitsa ku dziko la Igupto. Ndiye ku dziko limene Yosefe amakhala kudali zakudya zambiri, koma kumene azibale yake a Yosefe ni makolo ake amakhala kudagwa njala. Ndipo njala itagwa, makolo a Yosefe adazindikira kuna kuti ineyo nabereka ndini mwana dzina lake Yosefe. Tiyeni ananga tipite kwa mkulu wanu ali wa Igupto, kumeneko kuliza kudya. Ndakuti Yakobo na azibale yake adanyamuka kulondola mwana mkulu wao, kulondola mwana wao Yakobo Yosefe, napita kwa Igupto. Adapita kuja akuti Yosefe adapatsa malo odalilika, malo abwino, zakudya zabwino. Akulondolawa ndi makolo a Yosefe, Yakobo na azibale yake. Akulondola Yosefe. Kodi makolo a Yosefe pomulondola Yosefe chifukwa njala ukuyavuta, kodi Yosefe mikono imene nkhani ikuyendera, Yosefe adali mwana odalilika osadalilika banja la kwawo? Odalilika. Yosefe adali mwana odalilika kubanja la kwawo. That's why bambo wake na singona wake akulondola Yosefe ku dziko la Igupto. Chifukwa chani? Nabereka ine, ndini mwana ine, nisavutike mwana wanga ali moyo, ndipite kwa mwana wanga, ndipite kwa mwana wanga, kumeneko akanthandiza. Ndekuti mwanayu adali odalilika kubanja la kwawo.
kwa makolo azanga amene munabereka. Makolo inu muli ndi ana munabereka. Kodi ana anu mukaona ndi ana odalika banja kwanu? Ana amene tinabereka ife makolo mulendo wa Chikristu, mukaona ana anu ndi ana kodi odalilika woti inuyo ngakusamalireni? Ndani amadalilani? Ni ndani amene ife amaidalira? Ndifunso imene aliyese akasingasinga paika. Ineyo ngati mwana, inuyo achinyamata azathu amene muli apa pamene tiyenda ulendo wa Chikristu, kodi kunyumba kwanu anyamata inu, atsana inu, kunyumba kwanu kumene muchokera, kodi ndinu wana odalilika? Kodi ndinu wana amene makolo amachalenja kuti ine ndabereka? Ndayi zina zochitika pati pathu, anaso akukhala chipinjo osati mdalitso. Ndani amene inu ndine amaidalira? Kodi ni ndani kwa ife apa banja amene tinakwatira komanso tinakwatiwa, pamene tiyenda pa ulendo wa Chikristu, kodi ineyo ngati mamuna kwa akazi anga, kodi ndine odalilika? Ineyo kwa akazi anga, kodi ndine odalilika? Inuyo kwa akazi anu akamakonani, pamene tiyenda ulendo wa Chikristu, kodi ndinu munthu odalilika? Nanga azimayi amene muli pa banja, kodi ndinu mzimayi odalilika kwa amuna anu? Amuna anu akakuonani, kodi amati ine ndakwatira ndithu? Kodi pa ulendo wa Chikristu pamene tupita kumwamba, ukhalira kuwatchaya akazi ako wamwalira, kumwamba ukalowa? Palibe. Pamene tiyenda ulendo wa Chikristu, pakufunika ine kwa akazi anga ndikhale odalilika, nawonso kwa ine odalilika, komanso ana athu akhale odalilika. Taonani Yosefe, tamuoneni Yakobo, odalira mwana wake Yosefe amene adampulumutsa munyengo yowawitsa. Tiyeni tsegule buku la Machitidwe a Atumwi 4. Machitidwe a Atumwi 4 verse ya 19. Machitidwe a Atumwi chapter ya 4 verse 19. Verse imeneyi tonse modzi tiwerenga limodzi. Tsegule buku la Machitidwe a Atumwi chapter ya 4 verse ya 19. Eipesa tonse mpingo oyera mtima tiwerengere pamodzi. Kubera pesa tiyeni tiwerenge verse 19. Koma Petro ndi Yohane anayankhana ati kwa iwo, weruzani kudali kwabwino pamaso pa Mulungu kumvera inu koposa Mulungu. Yes, verse 19 ikuti koma Petro ndi Yohane anayankha kwa iwo, weruzani ngati kwabwino pamaso pa Mulungu kumvera inu koposa Mulungu. Idali nthawi imene Yohane ndi Petro adawamanga naponya mu ndende, chifukwa chake amalalikira za Yesu. Popeza inu za Yesu mulalikira, anawagwira naponya mu ndende. Idafika nthawi yoti aweruzidwe tsopano. Majaji adawuza kuti, iwe Petro ndi Yohane, tiwuzeni ngati munena kuti musiyalira za Yesu Khristu, tikutulutsani. Kodi kuti mutuluke mukasiye kulalikira za Yesu ndi kuti mukhale mu ndende muno musankhapo chani? Petro ndi Yohane akuti tiweruzeni. Kodi ufera inu ndi kufera Mulungu, tifere ndani? Adawagwira Petro ndi Yohane popeza adali atsogoleri a mpingo. Ndayi zonse pamenya nkhondo timagwira mtsogoleri. Wagwira ameneyu chinthu chimafa. Nifake anagwira atsogoleri kuti asiye kulalikira za Yesu, koma atsogoleriwo akuyankha, weruzani, kufera Mulungu ndi kufera inu, tifere ndani? Kodi mpingo umenewu
atsogoleri amenewa wadalilika osadalilika? Wadalilika. Mukuona ndani amadalilani mumpingo uti uno inuyo ndineyo timpingo unowu makodi Yosefe ndife anthu odalika mumpingo unowu. Mumpingo wa Ambuye inuyo, mumpingo wa Ambuye unowu ineyo, kodi ndife odalilika? Atagwira inuyo kuti mpingo uno musiye ute. Koza fanya mpingo ute? Atagwira inuyo kuti musiye mpingo wanu ute. Kodi mungavomere mpingo ute? Mungavomere kuti muzuzike pa mpingo uno? Ndani amadalilani? Kodi bajalani nanga mpingo uno tikamakuonani kodi ndinu anthu okayikitsa kapena ni anthu otidalire kuti muno mwakhala ndithu ndipo simbelela? Kwa inu atsogoleri amene tsogolera, samalani adzagwira nutsukulira, samalani adzagwira nutsukulira kuti chinthuchi chife amagwira mtsogoleri. Kodi ndinu odalilika mu mpingo uno? Tidalire. Kodi ndinu odalilika ntchito ya Ambuye? Kodi Mulungu akakuonani? Kodi ndinu odalilika? Ulendo wa Chikristu ukufunika anthu odalilika. Ulendo wa kumwamba ukufunika anthu odalilika. Ulendo wa Chikristu ukufunika anthu olimba mtima onga Petro ndi Yohane. Ndifunso laliyese limene mukazifunsa nokha, kodi ndine munthu odalilika kapena sindine munthu odalilika? Buku la Yobu chapter 2 verse 1 kufika 10 pali nkhani ya Yobu imene bambo Yobu adazunzika umoyo uno, chuma chake chidatha, banja lake lazunzika, thupi lonse Yobu zilonda. Ngati pali munthu amene adalawa ku moyo okhala wolemera ndi Yobu. Ngati pali so munthu amene kaba moyo so wa umphawi ndani kodi? Yobu. Bible likuti koma moyo onsewu Yobu, moyo wa umphawi, moyo wolemera, sanakhoza kuchimwira Mulungu. Chifukwa chani mmachimwa poli ndinu amphawi? Alina Ambuye ine ninkachimwa ine chifukwa chani udali mphawi? Mulungu akanena kuti taona Yobu uyu bola ninu mulikoni slippers. Koma Yobu amayenda umonda sabato koma sanakhoza kuchimwa. Tikabusukuta moyo wa Yobu kumwamba, Yobu anali odalilika osadalilika? Odalilika. Yobu kumwamba adali munthu odalilika. Inuyo Mulungu akamaona inuyo, kodi ndinu munthu odalilika kwa Mulungu inuyo? Ndizi jatuma bangasija inuyo panoka ngati munthu ineyo nkamakuonani ndinodalilika kwa ineyo, koma inuyo kwa Mulungu, inuyo ni Mulungu, kodi ndinu odalilika? Ulendo wa Chikristu ukufunika anthu odalilika. Aina Ambuye ni malepera kupembedzani poti ndali ni galimoto ndali olemera, akanena kuti ni makhala bise. Akauza kuti taona Yobu iwe dali olemera mpango kuma Yobu adali bwana koma sana kosa kuchimwira ine. Ndani amadalilani pa ulendo wa Chikristu? Ni ndani amadalilani pa ulendo wa Chikristu? Banja lanu mundu khala mbembe osadalilika, kumpingo osadalilika, kumwamba osadalilika, awa paradiso ngwawo awa.
mutangu aonane banu amene akuonekera kwa mulungu amene wanga dalika amene mulungu akamaonane banuwo ndi munthu adalika ameneyo. Tamvani za Yobu. Nkhani ya Yobu sinthanoriyayi. Nkhani ya Yobu nkhani yochitika imene Yobu anakhala moyo uno. Ulendo wake wa Chikristu Yobu sanakonza kuchimo, adali wadalilika. Nanganiyo ndine kwa Mulungu ndifadalilika. Tiyeni tuone point yomaliza. Korini adalilika kutuwa Malawi. Matthew 17. Matthew 17. Korini ndine wadalilika kutuwa Malawi. Ziko la pasi, ziko la Malawi ndikama kuona ninuyo. Kodi ndine munthu adalilika kutuwa Malawi? Matthew 17 verse 24 kulekera 27. Tifusa modzi amawu okweza ofulumira bawerenga atiwerengere. Matthew 17 verse 24 kulekera 27. Tifusa modzi amawu okweza ofulumira bawerenga atiwerengere kani mene yomaliza. Amodzi atiwerengere. Matthew 17 24 27. Yes, abelega msongo 24. Ndipo fika kugabe nawo amene aja akulandira ndalama za ukachisi anadza kwa Petro nati, kodi mphunzitsi wanu sapereka kudiyalo? Iye anavomera apereka. Ndipo polowa iye mnyumba, Yesu anatsogola kuya naye nati, Simoni, uganiza bwanji? Mafumu a dziko lapansi alandira msonkho kwa yani? Kwa ana awo kodi kapena kwa akunja? Ndipo mmene iye anati kwa akunja, Yesu anena kwa iye, chifukwa chache anawo ndi aufulu. Koma kuti ife tisakhumudwitse, pita iwe ku nyanja, ukaponye mbedza, muitole nsomba yoyamba kuwedza, ndipo ukayikanule pakamwa pache udzapezamo kufiya. Tatenga limenelo muwapatse ilo bantu pa iwe mbire. Amen. Imeneyi ndi nkhani yathu yomaliza. Imene tsiku lina kunabwera odula msonkho amene adapita kwa Petro namuwuza kuti, kodi iwe Petro, uyu munthu wanu mukuti Yesuyi, kodi kuno sadula msonkho? Nde Yesu adamufunsa Simoni Petro, ati Simoni Petro, uganiza bwanji nkhani imeneyi? Tsopano nde Yesu akuti kuti ndisawakhumudwitsa anthu amenewa, mupite ku nyanja mukawedze nsomba mukawedza, mkatimo muli ndalama, mukatenge tidule msonkho. Kodi mkati mwa nsomba makhala ndalama? Mkati mwa nsomba makhala ndalama? Chifukwa chiyani ndalama ipezeka mkati mwa nsomba? Chifukwa cha mphamvu ya Mulungu. Betserani chinthu ichi. Yesu amadziwa kunena kuti ndalama ili mkati mwa nsomba, koma ophunzira ake samadziwa. Kwa inu nonse amene mufuna makobidi, mufuna ndalama, kumene kuli ndalama zanu simuzidziwa. Amakudziwa ndi Mulungu. Ndalama zilipo, koma kumene kuli ndalama zanu simukudziwa. Akudziwa ndi Mulungu. Nifake Mulungu anakuti pitani kumadzi wedze nsomba, mkatimo muli ndalama. Muli ndalama amakudziwa ndi Mulungu. Nthawi zina kuyenda nzeru zako umasemphanazo. No, nkhani ndena kuti akuti Yesu apereka msonkho. Ine ndafunsa inu mpingo woyera mtima,
Kodi dula msonkho ni zinthu zakumwamba za dziko lapansi? Kudula msonkho nzakumwamba za dziko lapansi. Tsono Yesu nchifukwa chiyani iye ngwakumwamba akupanga zapansi pano? Chifukwa cha kudula msonkho zapansi pote pano. Yesu wawo nkulu. Nchifukwa chiyani Yesu akudula msonkho zapansi pano poti iye ngwakumwamba? Yesu amafuna aonetsere ngakhale ine ndili wakumwamba koma ndidule msonkho kuti ndikhalenso odalirika mu dziko lapansi. Kukhala ndi chiphaso cha uzika nzakumwamba zapansi pano. Ife watu nkuti tsoka ndi kwathu nkumwamba bwanji mwenye chiphaso. Yesu akuti kuti tisawakhumudwitse tidule so Yesu amaka zimenezi kuti asawakhumudwitse. Ndenkhani na kuti ndani amadalirani pali pa banja lanu, mpingo wathu, kumwamba ndi dziko la Malawi. Okondedwa oyera mtima virani chinthu ichi. Ngakhale tupita kumwamba koma zabwino zimene dziko litipange nawo tiye ndipange, koma zoyipa tisapange. Munimvetse pamenepo chifukwa ena mundimva molakwika. Tunakuti zabwino za ku dziko lathu tipange nawo, koma zoyipa tisiye. Amen. Kodi msewu watala boma laika chikwangwani kulitsogola uko kuli bridge. Ntchito chikwangwani nkuonetsa wa driver kuti kutsogola uko kuli bridge. Ndiye wina opemphera atsogoleri akadula chikwangwani, atsogoleri amenewa ku dziko la Malawi ngodalirika. Utamaliza dwa chikwangwani koma ndiwe wotchedwa Mkhristu ndikumwalira kumwamba ukalowa. Ndakuti munthu uyi ku dziko la Malawi sodalirika ameneyo. Ayi chikwangwani chisilipotipo koma iyayi mudula chimenechi mchachani chimenechi chiwaya ichi awa makasu pali zero apa. Ndani amadalirani? Afumu alamula mawa kulidambule tikalambule tonse mandatu akhale abwino. Komatu munthu apemphera ati simpirako bwanji izi nzanthu zapemphera ife nopemphera kwathu kuja uyu mmudzi wako angadalirika. Inuyo akamakuona ku dziko la Malawi mmudzi wanu akamakuonani ndino anthu odalirika. Kuntundu wakwathu wakwanu kumene muchokera kodi ndino anthu odalirika? Yesu tamuoneni akudula msonkho Yesu, koma kwawo ndi kumwamba, koma msonkho wa dziko lapansi. Zabwino za dziko zimene sizikhala machimo tipange nawo, koma zoyipa za dziko zimene ni mphamvu zosempana tisapange nawo. Kodi ni ndani amadalirani? Pakati pa banja la kwanu, mpingo wathu, kumwamba ndi dziko lathu Malawi. Ulendo wa Chikristu ukufunika munthu aliyense akhale odalirika. Ambuye akhale nafe mmene tipanga chisankho cha ulendo wathu wa Chikristu kukhala odalirika. Ndiye kudalirika zimambira kubanja. Ngati kubanja la kwanu, mbanja la kwanu odalirika, ndeti mpingonso odalirika. Kumwamba kudziko zimambira kuja kubanja. Ngati kubanja mavuto, kumpingonso mavuto. Kumwamba dziko la Malawi ndezambire
bwanji